Salum horas marihita saluhutna. Di hamua kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan pangaramution dohot padonganion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata jumulu mahita martangiang. Damen ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu estomihi di tanggal 10 Februari 2024 ima natar surat di Evangelium Markus bidusia ayat 2 rodi ayat sia dohot topik minggu Yesus do anak ni debata tangiho kamu maibana. Yesus anak Allah, dengarkanlah dia. Hujaha madihita sonoma di dok hatani Tuhata. Marsangap Tuhan Yesus di dolok. Dungi salpu onomari diaraho Yesus ma si Petrus, si Jakobus doho si Johannes. Ditogihom ma nasida nakuk tu sada dulu natibbo tu nasuhi holan nasida. Gabe mubama rupana di ida nasida. Gabe marsilam ma aka ulosna botar sahali na sodapot botoon ni panuci di tanoon mabahen botar songoni. Dungi di ida nasida ma si Elia rap doho si Musa na makatai do nasida doho Yesus. Jadi di dok si Petrus ma makulingi Yesus. Guru dengganai dison. Hupauli hami madison sopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto nanidok nai, aitung hatahutan si tutudo nasida. Jalaroma obun sada mangalinggumi nasida laos makuling ma suara sian bagasan obuni didok ma. Odo anak haholongaku tangiho kamu ma ibana. Alai di namanaili nasida dang agia isebe di ida sasada Yesus do akup nasida. Jadi laho tuat siad duluki di popai manasida unang dipajojor na ni ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate. Ima hatani Tuhata. Di hamuaka amanami dohot inanami tutu godang do nabui putihata sian trupukon nagabe jamita dihita. Alayang gudi bagasatikion fokus majuhita mamereng tu topik ni minggui. Yesus do anak ni debata tangiho kamu maibana. Tutu hadumuan na tuguarni mingguta ima minggu estomihi namar lapatan saihoma gabe partano batu aku. Jadilah bagiku gunung batu. Ima nadi enet sian pesalmen 30 sada ayat 30 ayat 30b. Yesus anak ni debata tangiho kamu maibana. Anggo selengkapna didok di bagasa turpuki songonodo. Odo anak haholongaku tangihon hamu maibana. Totua kamang doho tamuina nami padohanon proklamasi siad debata amaidui ditiki namar sangapi Yesus di sada dulu natibbo ketika Yesus dimuliakan di atas sebuah gunung yang tinggi. Atik pe dangapala pitor tulum didok rupani debata alai sian padohani dak pola raguhonon na siad debata amaido haroroan ni padohani. Peristiwa namar sangat Yesus di sada dulu natibbo torop akan nabisuk madok rupani dolok tabor doi. Jumpa kita doi di natulu evangeliumi misalnya di Matius bidu 10 pitu ayat sada sahatu ayat 10 tolu totu di bagasa trupuk tahun Markus sia ayat 2 rodi ayat sia manang sahatu ayat 10 tolu ate. Doho di Lukas sia ayat 20 lalu rodi ayat 30 onom. Bahkan anon jupahita dope berita ni di 2 Petrus sada ayat 10 onom. 1 ayat 10 lalu.
Jala molo tajahan na tulu evangeliumi hiradus do pamarita honon na sida di namasay. Atik piadong rupani parasingan sautik molo si Lukas mungkin madok ueluari salpu ueluari ni naibana rupani. Aledang apala begitu merubah isi ni beritai molo didok songoni. Tentu nagabe suku-suku dihita doaing akadamang doho dainang ahado makna ni padohani disi. Ahado makna ni padohani disi Petrus, Jakobus doho disi Yohanes songon alamat na parjulu ni padohani. Suak songoni nang dihita di bagasat tikyon. Ahado maknana, ahado lapatanna. Apa pentingnya ucapan itu bagi Petrus dan kedua kawannya Yakobus dan Yohanes? Dan apa pentingnya ucapan itu bagi kita yang mendengarnya sekarang? Hamua kadongan tutu na parjulu na naing dohonon na tuhita marhite padohani rupani odo anakku anak haholongaku tangiho kamu maibana ninna atik pe di topik ni minggu tay gabe di dok songonon Jesus do anak ni debata tangiho kamuma ibana. Tutu na parjulu na naing dohonon na ima asatakas panadota di Jesus Kristusi. Odo na parjulu. Jadi takas panadoni si Petrus, si Jakobus doho si Yohanes di Jesus Kristusi. Takas panadota di Jesus Tuhani. Molo tajaha adorak sotrupuko na kamang doho tamuinang takas do tajaha di si gagal paham do si Petrus taringot tu Jesusi. Buasa tado gagal paham ai ala di do Jesus do tunasida ia anak ni jolmai ikon gudang do si taunonna ikon bolokonon nya kasitua doho malim doho siboto surat do ibana laus pusaun na do dungi mula mangulu do di hari patuluhon ima rupani di do di bidualu ayat 30 sada adorak soturpuk tahun. Jadi mabigay si Petrus mamitor ditegor si Petrus do Jesus molo di bibeli rupani di do di solsoli maibana ala di dok songoni. Ala didok ikon gudang si taunonna. Siala ni ima gabe didok Jesus matu si Petrus. Laho maneho bolis siala bukon. Aidang na di parroha hoko na di debata. Akan na di jolma do. Sebab engkau bukan memikirkan apa yang dipikirkan Allah. Melainkan apa yang dipikirkan manusia. Didok rohani si Petrus dang mungkin marsitaono Jesusi. Dang mungkin bolokono ni akasitua doho malim nang akasiboto surat ibana. Jaladang mungkin pusaonna. Buisa jodo di benak ni si Petrus nasalilingon bahwa Yesus itu bisa mengatasi semuanya dan tidak perlu harus menderita. Jadi bui digambarhon ibana rupani songon raja na perkasa ibana dohot aka na asing rupani. Jadi dak terbayakon si Petrus ikon marsitaonon ikon dipusa Jesusi ikon ditakup jala ikon mangulu diari patuluhon. Hita pera boy do songon si Petruson gagal hita memahami Jesusi. Anggona tutudo ibana Tuhan dang mungkin marsitaonon dang mungkin pusaun ni jolma ibana. Bodo tubuh di rohata songoni jala torop do namar pikir songoni ido asa gabe diraguhon nasida hatuhanon ni Jesusi. Jadi banyak memang yang memahami seperti itu. Adak Tuhan nih bahasa mate bahasa dipersilakon ninna rupani. Pikiran ni debata madok ikom marsitaono do anak di jolmai. Alani nasa nagiot mangihuto Jesusi ikut dituhuk ma silang na tu ibana. Molodang olo jaladang radi manuhuk silang ni Tuhani dak sitong dopei si huto Jesus jaladak takas dopei manada Jesus.
Ima anon nabuhi taida rupani adoraso turpuk tau. Totu uduk ni ido nuaing peristiwa na tajaha di bagasa turpukon. Na marlapatad do iya kamang doho tamuina nami, ia ngulu na pinarade ni Tuhani, dadaholan ngulu na sonang, ngulu na bebas hambatan. Ngulu na pinarade ni Tuhani, ima ngulu na solias yan sitaono dohot akahasusaan. Odo naing takas botoon ni si Petrus, si Jakobus, si Yohanes, termasuk doho naing takas boto ota. Asa unang gagal pahap pitarupan ni taringot tu Jesusi. Molonung ataboto ngului songoni atong tabahim matuhani gabe partano batuata. Ima rupa ni hadumuan na anon molotabereng tuguar ni minggu estomihii. Tutu molonung takas tatad datu hatai songoni dok ni peribahasa rupani tak kenal maka tak sayang, karena kenal maka disayang. Molonung songoni panadot tadi Tuhani di Jesusi batutu songoni dok ni perpesal menina ma anon homa gabe partano batua dia winebana rupani. Jadi halak nama bahe Jesusi gabe partano batuanna ido na takas manada Tuhani. Imana parjulu na buhi taida siya turpukon. Hamua kadongan tutuna padua kon nanaing dohonon na tuhita ima asa takas panangi honota di Jesus anak ni debatai. Daido nakin didok rupani marhite topik ni minggu tai. Jesus do anak ni debata tangiho kamuma ibana. Jadi ikon takas panangi honota di Jesus anak ni debatai. Manangiho Jesus marlapata doi radehita mangului paretana. Manangiho Jesus marlapata doi uduk kita tu parsuruonna. Manangiho Jesus marlapata doi rade majalo petunjuk sian ibana. Manangiho Jesus marlapata doi menjadikan firman-Nya menjadi titik pijak untuk mencapai titik tuju kehidupan kita. Ima molo didok rupani manangihon Tuhani. Hamua kadongan di zaman namajuon, di zaman informasi nalam canggion, murado hita tarela asalam tuminggil si pariota tu akabarita-barita na adong di Portibio. Sian berita nauli na sian Tuhani. Tartaik do si pariota tu akabarita hoax sian berita nasito. Atik buhado rupani gabe gumudang si parioton mabigi aka berita-berita nasositong hoax aka ujaran-ujaran kebencian sian berita nauli berita ni Tuhatai. Jala kamang dohot tamuinang adong dotong songon si Petruson tumangyan tu suara ni rohana, suara hatinya daripada suara ni Tuhani. Idu asa gabe sipata dang diboto ibana be manang aha na nidok nai. Deido naki didok disi dang diboto manang aha na nidok nai. Jadi halak na tumangihon manang na tumangyan tu suara ni rohana olo dorang dibotoi na nidok na. Gabe cenderung holan na memikiri kesenangan sesaat, Yesui memikiri nariko di diri na sabing. Deido nuaing aina suara ni rohana dotong dibigi si Petrus. Ito Roma ibana rupani mengajuhon usul tu Jesus lehek nai disonin na ibana rupani. Denggan nai dison hupaulihami ma diso sopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Bigion songon natabudo nian usul li si Petrusi. Alai Jesus madok dang diboto nanidok nai. Dang diboto nanidok nai. Ay dang diboto nasida nanidok nai. Ay tung hatahuton situtudo nasida ima didok rupane di ayat onomi. Dungi adong domuse natumangyan tu perasaan na pakilalaan na. Anggo perasa aku nian ninna rupani jalahala na lebih menekankan perasaan olodui mengabaikan logika manang rasional
jala torop do na songoni. Adong marupani na marsala sian hasalan nai nunga patut nian ikon uhumo ni bana. Alai Roma inon madok toema buah bahenon makilala mahita nin narupani. Tohodo ikon makilala alai dia kasih songoni dak suku pola pakilalaan iko pakio do rasional asa unang siga aka uhum na marlaku. Alania kamang dohot tamuak kay nami sudihi tarupani na mabigi jami taon manangi ho Jesusi dada na maswadahon panggorani rohata suara hati dohot maswadahon perasaata daw manangi ho Jesusi uduk tu hatana sabing ido nanaing dohonon na rupani. Jadi dus dunwaing songon nani dok ni Jesus diso dipopai mana sida unang dipajojor nani ida nasidei tu halak ia sojolo hehe anak ni jolmei sian namate ditangi hom majo hatani Tuhan irupani asa tutu pakatidak konon ni jolmei taringot tu Jesusi pakatidak konon pribadi dangala ninna tu ninna rupani atong sai tatangi hom ma Jesusi asa marhasonangan nguluta. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami be. Asa diperbuiho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangi kami tuho. Amin.